Sa number simna Tokmakari ni bising khopjak Hejamara amchaini Murabari kami khoroksa takhuk Amit Debbarma mungwi Bubagra tai TWF ni adong adongjwkrokno sal kisa swkang khuk hamya bai kok samani. Abono twi tini kwrak salo 11 Mandai TWF ni bwkhaktwi TWF ni adongjwkrok press meet ni bwkhaktwi bono rakdama khaikha. Hambai, puilano chini takhuk media no. Chwng kaisa chini Tripura haste o Tipra Motha ni songchajakmani yagulo Bubagra chwngno logi rimani yagulo bo chwng vote rok wngkha. Oi chongmari o chwng kwplai wngmani pore o je jaga o chwng kwplai wngo, a jaga no chwng Bubagra chwngno dagi kha. Norok kaisa Bijoy Utsav khlai di, tongthok lai di, a jaga o mwsa lai di. Chwng to kwplai wngma jaga no Bijoy Utsav khlai kha. Obo hai kheno chwng jephru ek nok simna o chini Bijoy misil khlaijak kha chini tongthok laimani. A jaga o chwng kwbangma bwrwi rok buma bodol rok bo tongthok lai mwsa lai kha. Abo hai kheno chwng tongthok lai mwsai tongmani somoy no chwng chini khugo kwlai kha, chini khunju o kwlai kha ba chini mokolo chwng nuk kha je ek nong simnani no Hejamara Murabari ni khoroksa takhuk Amit Debbarma hinwi bini mung khna kha. Bo belai no khuk hamya bai khe, khuk sitra bai khe bwrwi rokno hwnkha, tei Bubagrani thani belai no obo hamya bai khe bo Bubagrano khuk hamya bai khe hwnma kwlaio. Haini bagwino chwng tini bwrwi rok buma bodol rok belai no obo hai kokno chwng khao, bwkhao bono jolijak. Tamni bagwi hwnmale o khuk sitra bai je bwrwi rokno horsa horsa khe bo thunai hinwi samani, aboni twini chwng bwrwi rok belai no bono jolijak. Haini bagwi nai takhuk Amit no sanai, haichungo chini bukhukjwk bo saka je bo chwngno nakar santung, hai Bubagrano bo nakar santung, Bubagrano nakar sanma hai kheno bwrwi bodolrokno bo nakar santung, bo bwrwi bodolrokno bo nakar sanya hwnkhe Bubagrano bo nakar sanya hwnkhe chwng takhuk Amit no bo jaga tong chwng tabuk naitugwi tonglai chaituklai tongo. Chwng bono chaituk naitugwi chaitugwi tongmani pore bo, bo nogo kwrwi, tei bono nogo kwrwi hinwi chwng nugwi bo tongo tei khwna khwnakha. Bo je jaga phano tongthung, chwng bwrwi buma bodolrok thani bo khoma sanya hwnkhe nakar sanya hwnkhe chwng bwrwi bodolrok bo je jaga phano tongthung bono chwng naitugwi tikhlainai. Nakar sanya sak ponto chini bwrwi bodolrokni buma bodolrokni reaction chini belai no kotor tongnai. Haini bagwi nai o takhuk Amit no ang sana muchungo, jora tongsini no bo Bubagrani thani nakar santung, tai chini buma bwrwi bodolrokni thani nakar santung. Nakar sanya hwnkhe chwng bwrwi rok bo nono tos thonwi no naitugwi tonglaio, chwng jotono bwskango berwi no tos thonwi no naituk tongo. Nwng bo hao huijaknai, bo patalo huijaknai, nwng huijak tongdi. Chini bwrwi rok nono belai kheno jolima bai chwng nono naitugwi tikhlainai. Nwng kunu jaga phano nini huijagwi tongnani jaga tonglak. Yongla hai khe nwng kua o hakor bising phano habwi tongdi. Chwng nono aroni phano hosawi chwng nono naitugwi naharnai. Haini bagwi nono tabuk bo sao, jora tongsini nwng nakar sandi, nakar sankha hwnkhe nini bagwi belai no kaham wngnai. Ni sinimung? Ani sinimung, ani mung khe Dipali Debbarma. Ang West District ni TWF ni secretary. Hambai, hambai media takhukno tini jora rwma bagwi. Ang sana muchungma khe obo hai se je bisi koyek din swkang je Hejamara Simna amchaini je Bijoy Utsob khlaimani no twi nai chini buma bodol no tei chini ha bubagra no, borokni amchaini no Hejamara Murabari ni takhuk Amit Debbarma ni mungwi bo kaisa voice message rwma tongo je chini buma bodol rokno abo sakai belai kheno kok sitra, bo horsa horsa khe nanani, tai chini bubagrani mungwi bo kwbangma hamya kok sakha. Abo actually ang khe sana muchungo bo tini jodi no sahos tongkha hwnkhe, chini buma bodol rokno bo horsa horsa khe nanani sahos tongkha hwnkhe bo tini focus o phaine o kok sakamo. Bini sahos kwrwini bagwino bo huijagwi nai, bini mwkhangno focus o tubuya khlai nai, obo hai khe bo kaisa kok pirkha, kok awaimung rwkha, obo kaisa belai kheno lachima singcha kok, obo ang khe mone khlaio bo bwrwini okni achailiya hwnwi nai. Bo tini jodi bwrwini okni achai khai, bwrwini khuri o twi palijagwi nai torkha hwnkha hwnkhe, khoroksa bumani bwsa hwnkha hwnkhe, bo kaisa buma bodolno, bodolni mungwi nai obo hai khe hamya kok saglak khamu hwnwi ang kha khaio. Chwng chini bubagrani twi dulmung bai tini Tipra Motha hwnwi nai chini Tipra dophani chanani bagwi hamnani lamao chwng chobao ongkhorlaijak joto bwrwi bwsa buma bodol rok. O jagao bo chwngno tini obo hai khe chini buma bodolni mungwi je hamya kok samani belai kheno abo lachima singsa kok se hini ang mone khlaio, oro kha nangna kwrwi. Actually bono chwng nakarmung to bo ma sannai, tangwi hwnkha hwnkhe obo hai khe je chini ha bubagrani mungwi bo hamya kok silchamani, chini buma bodolni mungwi kok silchamani, bo tini chini bubagrano obossoi nakarmung ma sannai. Tai chini buma bodolno bo nakarmung ma sannai. Jodi no bo o nakarmungno sanya hwnkha hwnkhe, bini uklogo to ang, chwng buma bodol nangwino tongo, chwng bono tabuk rutuklai tonglaio. Ang teibo koina muchungnai je Simna amchaini je chini buma bodol bwrwi rokno teibo active khlainai, bono rutuk lainai, chwng bobo hai khe bono kariwinai, bono kok swngwi man, bo tamo wngwi o kokno saka, bo boroni phan manwi saka, chini Tiprasa bai Tiprasa wngwi chwng sana thangkha hwnkha hwnkhe chwng tini buma masani bwsa hwnwi hwnjago Tiprasa rok, je kunu jaga thangkha khe chwng takhuk bukhuk mangse kwlai thango. Obo hai khe bo tini joto buma bodolno je obo hai khe samani bo bini bumano bo sama kwlai kha. Tar mane bo chini bumano simiya, chini buma bodolno simiya, bini nijini o mano lagadi bo sonman khlaiya wngma kwlaio. Hwnkhe o sonman khlaiya hwnkha kai chwng oboni bagwino chwng bono, ang khe bono koyo, nwng jeskhe phano chini bubagrano nakarmung sandi, chini buma bodolno nakarmung sandi, jodi no nwng nakarmung sanya hwnkha hwnkhe chwng nono rutugwi. Hambai jotto media channel rokno, hambai mario. Tei belai kheno hambai mario chini bubagrano. Chwng bubagrano tini manwi belai kwpal kaham. Bubagrano bo khulumkha. Tamni hinmale chwng chini Tripura hani election paimani yagulo chwng jaga jaga bijoy misil khaijagwi tongo. O bijoy misil khaijakmani 1 nong Simna, Simna o chwng kaisa 1 nong Simnani wngwi bijoy misil khaijakmani phuru o je chini bijoy misilo tongthok laiwi chwng jottono khatung khaja khai mwsa laimani bisingtwi khai khlaijakmani. O somoyo kaisa chini Simna Murabarini wngwino khoroksa takhuk Amit Debbarma, nwng je mwsanairokno, chini bwrwirokno, nwng je samani o bwrwirokno hosa hosa khai thunani hinwi samani, obono chwng belaino selengo. Takhuk nwng tam hinmale, nwng kaisa bwrwini bohokni achai phaimani bwsa. Nwng je bwrwi hinkhe chini ama, hani buma hinkhe chwng bwrwi hinkhe ama. Nwng nini bumano hinma bai baksa wngo o jagao. Nwng je bwrwirokno nwng aswk khe samani, otwirokno chwng ekdom hamjakya, chwng obono ekdom selengo. Nwng obo hairok Tiprasa dophani borok wngwi obo hairok samani belaino chaya. Tamo hinmale Tripura hayung ha kotoro takswk jortwi jottono chini bubagra chini bagwi chanano chaya, tongnano tongya, bini tongthokno khibiwi bo chini bagwi chini bwskango chini next generation no mwthang kwlangna hinwi bo tini chaya nungya hai kosto khlai chwngno logi ri tongphaimani. O bisingtwino ang sana muchungo takhuk, nwng kaisa chini Tripura dophani bwsa, nwng Tripura dophani bwsa wngwi obo hai khe samani belaino nwng uansugwi naidi sak sakno, nwngbo tini chini je solution no mankha hwnkhe nwngbo ah jaga khopjaknai. Obo hai khe samani no chwng belaino cholio ba ninda khlaio, nono obono koyo kaisa nwng jesa khe phano chini bubagrano nakar sanani wngthun. Jodi no nwng nakar saya hwnkhe, chwng obono chwng bwrwirok achugwi tongglak. Chwng buma bodol wngwi, chwng buma kaisa hani joto nini buma, bwrwi tonganino buma. Bumano wngwi kaisa nwng obo hai khe samani hosa hosa thunai hwnwi obo belaino lachima sijak kok. Nwng nakar sandi, chwng jodi nwng nakar sankhe chwng nono nakar mung.